Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Знауыры районы Куатетрийы хъӕуӕн цымыдисон у йӕ номы равзӕрд дӕр. Куатетри у гуырдзиаг топоним ӕмӕ нысан кӕны урс дуртӕ. Афтӕмӕй та хъӕуы урс дуры мыггагӕн йӕ кой дӕр нӕй. Нӕ хъӕу сырӕзтис афтӕ ӕмӕ мӕ прадедушка Залдайӕ ӕрцыди усгур Хслитмӕ. Мӕн чызг нӕ радтой. Фыссӕгмӕ, дам, мах чызг нӕ дӕттӕм. Мӕстес ӕлдӕрттӕ, дам, систы мӕ Зилиты Татъишвилитӕ. Мӕ Татъишвилитӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ Татъитӕ уыдысты, ихуӕттӕ Нугзар зырдта, фыссӕг Нугзар Бахъаты. Уыдонӕн дӕр сӕ раджы рцыдысты Бахъатӕм. Мадам Татъишвилитӕм ссыдис, мӕ сӕм сӕ хӕдзӕрттӕ дӕр нӕма уым зилиты сты, ӕусӕлдӕрттӕ, Окруашвилитӕ сӕ ссардысты уым. Мӕ Цӕмӕсы Окруашвилитӕ ӕххуырсты уыди, мӕ Хъессатӕ уыдысты, мӕ фактически сты йӕ Окруашвилитӕй ныффыстой гуырдзы ӕлдӕрттӕ. Мадам зӕххытӕ куы райсун ӕмӕ уӕд та мын итом чызг ратдзыстут. Уый ӕлдӕртты хъуыддаг уыдзӕни. Мӕ сӕм ӕрцыдис ӕлдӕрттӕ ӕмӕ сӕм бадзырдта. Бадзырдта мӕм цыдӕр лӕппутӕй чидӕр ракастис. Мӕ мидӕмӕ бацыди ме лдӕрттӕ, дам, кӕрзы хордтой ӕмӕ афтӕ цыдӕр ӕлдары лӕппу, дам, нӕм ӕрбацыдис мӕ, дам, исти ма, дам, рацӕуӕд, рахизӕд хистӕртӕй. Мӕ ӕлдӕрттӕ афтӕ рацы ӕлдары лӕппу у, уӕд та мӕ мидӕмӕ ракӕн. Мӕ мидӕмӕ бакодтой мӕ, дам, чи дӕ, кӕцы ӕлдары лӕппу, дам, дӕ. Мӕ сын бӕццӕн, ай, дам, рӕсугъд удджын лӕппу уыди. Мӕ, дам, афтӕ, ӕз, дам, ӕлдары лӕппу нӕ дӕн, ӕз, дам, дӕн зӕхкусӕг лӕджы лӕппу, залдайаг. Мӕ, дам, Хслиты ус курын, мӕ, дам, мын ӕй нӕ дӕттынц. Мӕ, дам, мын зӕхх раттут ам. Мӕ стел дӕр афтӕ кӕуылты, дам, исыс. Афтӕ. Мӕ бӕхыл, дам, чеуылты рзилун, хӕуылты, дам. Мӕ стел дӕрдтӕ кӕмӕ радтӕ, куды радтӕ, мӕ мӕнӕ ӕртӕ донмӕ дӕлӕмӕ фӕндаг ныццӕуы. Хӕуи дирбмӕ ссӕмӕ. Хӕуысы фӕндаг-иу дирбӕй рацыдис мӕ Талаурги Знауыры дӕле Церонис хъӕу, Гуырдзыйы хъӕу, хӕуырдӕм ссыди. Мӕ, дам, хӕуысы ран урс дуры ссӕнд уыди фӕндаггӕрон. Рауйти уый размӕ дзы чи зони, уый размӕ дӕр дзы сӕрӕг уыди мӕ, фӕлӕ ай уыди иуылдӕр хъӕд. Мӕ, дам, котетри кӕми, урс дур ед кӕми тымбылы, хӕуи, дам, радта. Мӕ рцыдысты мӕ ӕлдӕрттӕ лӕппутӕ дӕр семӕ рацыдысты мӕ ӕрзылдысты, ӕрзылдысты мӕ ам кӕуылты ӕрзылди, хӕуылты, дам, ӕлхӕнӕн. Мӕсти мӕнӕ хам, мӕнӕ кӕм сзылдыстӕм арысырдӕм, хӕм дӕлӕмӕ куы ныццӕуӕм, та ис саду. Мӕ, дам, мӕ бӕх дӕр аулӕфа. Мӕ, дам, стис ссӕуджӕныс дӕр итум. Мӕ йӕ бӕх ӕрхызти, бӕх дӕр, дам, итум ахиза мӕ. Бӕх бацыдис мӕ, цъӕх нӕ бынат уыдис мӕ бӕх ракъахта. Уымӕл бынат уыди. Бӕх ракъахта мӕ йӕм кӕсы зӕронд лӕппу, сӕ зӕронд лӕппу, нӕма усгур лӕппу уыди, уымӕ. Дам афтӕ йӕм кӕсы, кӕсы мӕ куы рӕсугъд, уӕд ӕй банызта. Мӕсти афтӕ, аха, ам, дам, сӕрӕн бынат и, значит, бӕх дон банызта мӕ, уӕд ам сӕрӕн бынат и. Мӕсти хамыр ссард. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, растдӕр ацы хъӕуы бынаты уыдис хъӕд. Фӕлӕ адӕймаджы бон бирӕ у, цы йӕ бафӕнда ӕмӕ цы нӕ сараздзӕн. Йӕ цӕрджытӕ куыд фылдӕр кодтой, афтӕ стырӕй-стырдӕр кодтой йӕ зӕххытӕ дӕр. Йе фсымӕртӕ ркодта. Йӕ дыууӕ ӕфсымӕр ма йын уыди хистӕртӕ. Иуджы мӕнӕ Гӕбӕраты Сослан чи зоны фехъуыста, фыццаг профессор Гӕбӕратӕй. Южная Осетия фыццаг профессор уыди. Хай прадедушка. Мӕ ма иу ӕфсымӕр, ма та сӕ кӕстӕр уыди мӕ. Ай кӕстӕр ам зӕхх балхӕдта, мӕ ӕфсымӕртӕ дӕр ӕркодта ардӕм. Mesте амр бынат кодтой, ам ныццагътой мӕ дзы нӕма ӕрдуйардта мӕ хуыдтой. Астӕуӕй комеди. Мӕ сугтӕ, хъӕдтӕ баластой мидӕмӕ, галтыл. Мӕ цӕстӕй кӕрӕдзи самадтой мӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй сузгӕ кодта. Мӕ ӕрдуйард кодтой. Йӕ фӕздӕг та комеды хӕрдмӕ ссыди. Афтӕ фӕйдтой мӕ мӕнӕ йын нӕ ацы хӕдзар куы сарӕзтой, уӕд ын йӕ чъири куы фенай, афтӕ бӕззынӕн тулдз нӕ фӕтӕнӕн ахӕм хъӕдты уыди. Ӕмӕ ӕз дӕр риййӕфтон, ам сты хӕдзар сарӕзтой, ӕмӕ нӕ ам йе фсымӕртӕй тӕбӕгуыр дӕр сарт кодтой ме уыдонӕн радта. Мӕ сте уыдон дӕр басыгътой. Мӕсты йӕ райгуырди ӕртӕ лӕппумӕ ӕртӕ чызги. Росип хунди. Мӕ прадедушка. Ме ӕртӕ лӕппумӕ ӕртӕ чызги райгуырди. Мӕсты йе ртӕ лӕппу баисты иуӕндӕс хӕдзары. Лӕгдых бинонтӕн фылдӕр ӕнтыст, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ зӕххытӕ дӕр фылдӕр кодтой. Афтӕмӕй цӕрджыты хсӕн фӕзындис бонджынтӕ ӕмӕ мӕгуыртӕ. Ахӕмтӕ уыдысты Лаши Куатитрийӕ Гӕбӕраты Къотъи, Уӕллаг Куатитрийӕ та Гӕбӕраты Бетъри. Дардтой ӕххуырстытӕ дӕр. Мӕ фыд Залеры ссӕуы ссыдаид 122, 124. Йӕ мӕ фыды ацы хӕдзар арызт нӕ хъуыды кӕны. Мӕ фыдӕн йӕхи сӕрыфсымӕр гыццыл лӕппу домдтан, мӕ иннӕ фыдыфсымӕр-иуӕй уӕрдулы донӕй пъесугмӕ дур ластой. Цемент хӕццӕ еттӕм ницы ис, афтӕмӕй лӕууы. Мӕсты йӕ хай акодта йӕ хистӕр лӕппуимӕ. Мӕсты уже хистӕр алчидӕр ма ацы хӕдзар райдыдта аразын йӕхӕдӕг йӕ хистӕр лӕппумӕ дедушка. Мӕсты ацы хӕдзар куы арӕзта, уӕд ацы кӕстӕр лӕппуйы намарди. Мӕ сывӕллӕттӕ баззадысты гыццылӕй. Мӕсты зӕронд лӕг уже зӕронд уыди, уӕдӕ цы уыди. Мӕ сидзӕр сывӕллӕтты дамы зыдти ӕнӕ ныууадзӕг. Мӕхи хай чи уыди, уый йӕ лӕппуй-лӕппуйы сывӕллӕттӕ радта. Мӕ мӕн ацы гыццыл балкъоны чи сарди, Ӕви Антъо хунди, хистӕр сарду и Антъомӕ астӕуккаг къязобӕ сти Антъо. Мадо сизӕрӕй баззадысты ӕртӕ лӕппумӕ дыууӕ чызги. Хъӕуы цӕрджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой, ӕмӕ хъӕу дӕр йӕхи дардыл ивӕзта. Афтӕмӕй фӕдих ис Уӕллаг Куатетри, Астӕуккаг ӕмӕ Лаши Куатетрийыл. Уыцы рӕстӕджы дзы алы хъӕуы дӕр уыд фӕндзай ӕхсай цӕрӕг хӕдзары, алы хӕдзары та авд-аст фараст сывӕллоны онг. Алчи уже йӕхиуӕтты кодта. Мысу хуынди мӕ хасы Мысуйӕн йӕ лӕппу уыди Бибу. Мӕ Бибуйӕн хасы нӕ зӕронд Русе уыди къухылхӕцӕг. Мӕсти хадон ӕркодта. Мӕ хадон та сӕхи фсымӕрты ркодтой. Ӕсте далӕ Ери лаши дӕр сарди махмӕ ввахс Гӕбӕратӕй, мӕ уӕлӕ Уӕллаг хъӕуы дӕр. Ӕрбынат кодтой мӕ иу дӕр уыди Гӕбӕраты хъӕуы. Раз фыццаг хуыдтой Русебы хъӕу. Иуыл фыццаг. Ӕсте уыл дӕр нал разы кодтой, уыди ӕндӕртӕ куы рцыдысты, нӕуи фактически. Мӕ мӕнӕ ерын дӕр нӕ хуымтӕ кӕуылты сты, Фӕлӕ Сосланы уыцы хуымтӕ дӕр уӕлӕ сериты Дирбырги асӕвӕнты махӕн дӕр уыдӕттӕ иуылдӕр цъустӕ-цъустӕ хъуыды кӕнӕн. Мӕсти алчидӕр ӕрцыди мӕ уӕд ма адон уже ахутӕ сарӕзтой, хъӕд ныццагътой мӕ зӕхх ӕрсӕттой мӕ иннӕтӕ дӕр семӕ ам уже суанг уӕлӕ иуын чамӕ хъӕды бур нал баззади. Мӕ афтӕ ӕрцыди. Ӕсте та Гӕбӕраты хъӕуыл дӕр нал. Ӕмӕ нӕмӕ чидӕртӕ мидӕгбуйтмӕ ӕрцыдысты, мӕ та уыдон дӕр нал фидауынц. Мӕ, дам, кӕм, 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 кӕм сынундауынц сӕрӕмӕ сӕвӕрдтой квотетри. Ерын та квотетри нӕ, фӕлӕ урсдур. Уӕлӕ уый у уӕллаг квотетри. Мах астӕуккаг. Мӕ дӕлйа чи уый та ласы квотетри. Мӕ фактически ерын дирбӕкӕ искӕмӕн куы загътаиккам, вай кӕрдзын иурги хастам, фиййӕуттӕ иудисымӕ. Кӕсы цехӕй. Мӕ куы загътай состӕккаг, уӕд-иу афтӕ Русебайы дам, сыхӕй дам. Уӕддӕр ӕй гуырдзийӕ Русебайы хуыдтой. Мах фыды фырт хонынц Бецъатӕй. Бецъатӕй. Махӕн нӕ кӕйдӕртӕ дӕр сты хицӕнӕй. Зӕронд ногуац куы вӕйбай, дӕ хаусы хсӕв нӕ кӕйдӕртӕ. Мӕ иннӕ адӕмӕн та, мӕ гӕбӕратӕй дӕр ӕндӕр йедтӕ дӕр и, биркъутӕ дӕр сты, бецъатӕ, пират, рауци раздӕр. Мӕ уыдонӕн та вӕйбайдауы кӕйдӕртӕ мӕнӕ иннӕ адӕмӕн кӕд вӕййынц, хӕхивӕд. Ӕмӕ цӕмӕй цардысты сӕйраджыдӕр, цы куыст кодтой? Уӕртӕ хом уӕлӕ уӕлмӕрд ис уӕлийӕ, хӕурги мӕнӕ далӕ хӕуздӕм Русибы зӕххытӕ уыдысты. Мӕ мӕ фыды фсымӕр ус Тамары мад, зӕронд ус уыди. Мӕ дам-иу фынддӕсгай сӕвӕццӕн тӕркодта Залдайӕ, кусджытӕ. Мӕ-иу кӕрдгӕ кодтой, мӕ дам-иу бон алы хӕрдӕн дӕр дам-иу дыууӕ турни кӕрзын кодта йӕ файдустытимӕ. Сӕ дыккаг мад дӕр сын уыди мӕ хӕудони. Мӕ хӕумӕ ссардысты. Стӕй сӕндӕттӕ скодтой, дӕр ныккалдтой. Ссардысты. Мӕнӕ стӕй скъола кодтой. Ӕрбалӕууыдысты ӕртынӕм азтӕ. Ӕмӕ куыд ӕндӕр хъӕуты цӕрджытӕ, афтӕ куатетриӕгтӕ дӕр ӕрӕвнӕлдтой сӕ иумиаг хӕдзарад аразынмӕ. Мӕгуыртӕ йӕм сӕхи ӕппӕрстой, фӕлӕ хъӕзныджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдоны нӕ фӕндыд. Фӕлӕ йӕ арӕзтадыл зӕрдӕбынӕй чи архайдта, уыдонӕй сӕ иу Гуыцмӕзты Бекызӕ хуындис. Фӕлӕ фӕрынчын ӕмӕ амард. Уыйадыл сӕ колхоз фехӕлд. Фӕлӕ 1009 ӕртынфӕндзӕм азы куатетриӕгтӕ ногӕй ӕргуыбыр сты сӕ колхозы арӕзтадмӕ. Стыр разӕнгардӕй ӕрывнӕлдтой куыстмӕ. Тыдтой нартхор, мӕнӕу, хъӕбӕрхор. Дон кӕдӕм арӕхстис, уым та цагътой пъамидор, къабускӕ, уырыдзы ӕмӕ лӕвӕрдтой хорз тыллӕг. Фӕлӕ дзы иууыл хуыздӕр задис нартхор. Колхозонтӕ-иу сӕ куыстмыздмӕ райстой 9 21 тоннӕйы нартхор. Алкӕмӕн йӕ зӕхх йӕхи уыди, йӕ зӕхх. Мӕ зӕхх куыста, мӕ зӕхх йӕ ссарди. Ерын мӕ фыдитӕн хсадӕн машина уыди, немецкий хсадӕн машина. Нӕма йӕ къаркъас дӕлӕмӕ мӕ исдӕр частытӕ дӕр дӕлӕ Стивенсӕ фенын кӕнджытӕ. Кӕд уартӕ колхозтӕ кӕд сырӕзты, мӕ сын ӕсте байстой. Уже колхозтӕ куы сырӕзтысты, уӕд сӕ сӕфу галтӕй дӕр акодтой, бӕхтӕ. Авд бӕх дам нӕм уыди, мӕ дам нӕ кулак скодтой. Мӕ ерӕ фӕдигай басидатӕ кӕмӕй уыдон та. Мӕ цӕстӕй уыцы машинӕ байстой. Ме афтӕ къухӕй дзырдтой мӕ хсӕстой. Байстой ӕмӕ уӕдмӕ уже хицауад дӕр фӕеддӕр и. Мӕ сӕхӕдӕг райдыдтой аразыны хсӕдӕн машинӕтӕ. Мӕ хас чи уыди хсӕдӕн машинӕ, уый мӕ фыд уӕддӕр нӕ ныууагъта. Бацыди мӕ уӕрдоныл ӕрбаласта мӕ хам нӕхимӕ. Мӕ хӕсты рӕстӕджы иу немецаг ӕрбацыдис, ме хам уӕртӕ балкъоны бын федта. Мӕ афтӕ ныххаудта. Ам талӕ Карелы хид немецӕгтӕ арӕзт у. Мах ӕмдзырдӕй фӕуыдзыстут ӕй арӕзт, ацӕудзыстут. Кӕнагӕй хъамардӕмӕй сабат хуысабон айуг дӕр мӕгуыр курӕг кӕрдзынӕй не фсӕстысты. Мӕ афтӕ ныххаудта мӕ кӕуы мӕ кӕуы мӕ мӕн ам сылӕгсард иумӕн йӕ ус дӕр ахуыргӕнӕгӕй куыста. Мӕ уый уырыссагау уӕддӕр зыдта, мӕ уый дӕр немецаг дӕр мӕ дам иту кӕрыс. Хасы машинӕтӕ дам завод аразынц. Мӕн дам хумӕ урги ракодтой, йӕ фарсмӕ дам сӕрдта, мӕ дам хӕстмӕ урги ракодтой. Мӕ ма дам ӕз итум мӕ едмӕ фенджынӕн мӕ хъӕуы мӕ мӕ завод. Куатетрийӕ бирӕ сывӕллӕттӕ хъомыл кодта. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд скъола ӕрбакӕнын ӕмӕ хъӕуы цӕрджыты хсӕн стырдӕр хӕдзӕрттӕ кӕмӕн уыд, уыцы хӕдзӕртты ӕмбырд кодтой ӕмӕ сын уым уагътой уроктӕ. Фӕстӕдӕр сарӕзтой ӕнӕххӕст астӕуккаг скъола. Бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ нывӕзтой куатетриӕгтӕ. Сӕ цард бонӕй-бон хуыздӕр кодта, фӕлӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстон хӕст ӕмӕ Куатетрийӕ алы хъӕуӕй дӕр хӕсты быдырмӕ араст ис 30 лӕппуйы. Уыдонӕй ма рыздӕхтысты хӕрзцъусӕй, иннӕтӕ баззадысты хӕсты быдыры. Хӕсты быдыры баззадысты фыд ӕмӕ фырт Гӕбӕраты Иуане ӕмӕ Митя, ӕфсымӕртӕ Гӕбӕраты Гоги ӕмӕ Баграт, Гӕбӕраты Рустик ӕмӕ Пъалуш, Гуыцмӕзты ӕфсымӕртӕ Раман ӕмӕ Иля, Гӕбӕраты ӕфсымӕртӕ Мушкъел ӕмӕ Иуане. Хӕсты фӕстӕ байрӕзтысты суинаг фӕсивӕд дӕр ӕмӕ ноджы разӕнгарддӕрӕй ӕрӕвнӕлдтой сӕ иумиаг хӕдзарады куыстытӕм. Тыдтой харбызтӕ ӕмӕ ниситӕ дӕр. Хъӕуы арӕзт ӕрцыд хуыты, стурты, фысты, кӕрчыты фирмӕтӕ. Сӕ фысты ӕмӕ стурты нымӕц хӕццӕ кодтой сӕдӕгай сӕртӕм. Катетрийы зӕххытӕ уый бӕрц тыллӕг лӕвӕрдтой ӕмӕ сӕ хуыдтой хойраджы ӕмбартӕ. Хицауадмӕ-иу лӕвӕрдтой 600 тоннӕйы бӕрц. Ӕвдайӕм азты цӕст ныххӕссыдис катедрийы сӕндӕттыл. Хӕсты фӕстӕ дӕр иууылдӕр хӕусы куыст кодтой. Мӕ ихуад мӕ мадимӕ Хашуры базары уыдыстӕм мӕ Симини уӕй кӕнын нӕ мӕнӕ уӕй кӕнын ӕм афтӕ катетраг мӕнӕ дам катетраг гуырдзиӕгтӕ дзурынц. Итумӕ сӕмӕ ай къарис итум хӕйбӕр садихи. Мӕ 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 мад ӕрбацыдис афтӕ. Уӕртӕ дам хӕусы лӕгты дзурыс. Зымрати чисто базары ибӕ дыууӕ лӕги дӕр нӕма ученик уыдтӕн уымӕ. Мӕ бацумадам цӕ. Мӕ цӕс гуырдзиагау бафарстон, кӕсӕттӕ стут катетрӕгтӕ дам. Сӕхи мын не схъӕр кодтой, тум Мадам нӕм мӕнӕ катетраг мӕнӕуи. Мӕз мӕнӕуи афтӕ систумӕ. Ӕмӕ Мадам ӕм сӕмӕ кӕсыс, сыдамыз зоныс. Мӕз дӕр гуырдзиаг афтӕ най катетраг мӕнӕу нӕу, нӕ мӕ уазут сӕхи мын куы схъӕр код. Ӕз те цӕттӕр базыдтон дирбӕгтӕ уыдысты. Афтӕтӕ уыдысты ӕмӕ дам хъӕздыг уыд. Мӕ фыдджы сӕрдарӕй куыста мӕ иу рӕстӕджы мыддӕр адих кодтой. Уӕлӕ хъӕуы уӕлиау куывддӕр скодтой. Хъӕуӕн уый най куы фесты, гал чъеурийӕ най кодтой. Галгутунӕй хуым кодтой. Мӕ исты симиди къахтой, мӕ Приедразылди къамис, ма чи куыд бакуыста йӕ дурмӕ. Йӕ месте уымӕ гӕсгӕ уый дӕр дих кодтой. Симинди сасыр кодтаис, кӕд дыууӕ уыдысты, уӕд иу фылдӕр нормӕ уыди. Мӕй фылдӕр дӕр кодтой, фылдӕр дӕр-иу райстой. Афтӕ уыдысты, афтӕ сӕ сӕрд афтӕ кодтой. Дыргътӕ бирӕ, фӕлӕ нал зайы дыргъ дӕр. Кӕд пырх у, уӕд ӕрзайди кӕрӕдзӕ. Чылайтӕй нын уыдис алибуха чылайтӕ, мӕ гуырдзы ӕрбацыдысты сӕ йедмӕ ӕлхӕнынмӕ. Мӕ уӕд арахъ тедтӕ нӕ уагътой махмӕ ирӕттӕ. Фӕлӕ Гуырдзы-иу сӕ афтӕ сӕ дони тагъдӕй пятьдесят кӕттӕ-иу ӕртыдтон алибухатсгай афтӕ зони уыдысты. Уӕдӕ хъӕубӕстӕй алкӕмӕн дӕр куыст уыди, нӕ? Алкӕмӕн дӕр куыст уыди, дӕр уыдис мӕ сты сӕхицӕн дӕр сӕ хъуццытӕ дардтой, хуытӕ дардтой, карк дардтой, фыстӕ дардтой, сӕгътӕ дардтой, алцы лыстӕг фосӕй цыдӕриддӕр уыди, алцыдӕр дардтой. Иу цыбыр дзырдӕй ницӕуыл тыхсти хъӕу. Единственное, мӕ сӕ тыхстдзинад уыди базармӕ ссӕуын. Амӕн ӕмӕ хуытӕ дардтой, хъыбылтӕ уыди мӕ сӕ сабат хсабоны сывӕрдтой мӕ сӕ карирмӕ ластой кӕнӕ хашурмӕ. Вӕймӕ. 1985 фыццӕгӕм азы сарӕзтой совхозтӕ. Сарӕзтой дзы Уелиты дыргъкуыстгӕнӕн совхоз. Ӕмӕ ныссагътой члауи, кӕрдо, фӕткъуы бӕлӕстӕ. Кодтой мыддарды куыст дӕр. Совхозы фыццаг директор уӕд уыд Тыбылты Сослан. Адӕм райгонд уыдысты совхозы сырӕзтӕй дӕр. Фӕлӕ иу бон Ирыстоны сӕрмӕ арв ныннӕрыдис, райдыдта гуырдзиаг-ирон хӕст, ӕмӕ уый ӕппӕт фӕллойӕ иу сӕныччы хъус дӕр нал баззад. Ӕмбартӕ та цы быдырты хуыдтой, ныр уыцы быдыртӕ ӕдзӕрӕг хуызӕй кӕсынц уӕдӕй фӕстӕмӕ. Фӕлыгъдысты йӕ бирӕ цӕрджытӕ, уӕлдайдӕр та ӕвзонг фӕсивӕд. Еныр абон истӕуыл тыхсут, ам ма дзы чи баззади, уыдон? Нишел бынтондӕр шелдухет кӕрзын нӕм через дел ласыч, медпункт нӕм их тӕгзӕбӕх сывӕллон у, Хуыцауӕн бирӕ цӕрӕнбон радтой. Мӕхи сывӕллӕттӕй мын ӕххуыс дӕр у. Йӕ ных куы нисетӕ, уӕддӕр хъуамӕ разила хъӕуыл, алкӕмӕ дӕр хъуамӕ базура, кӕм дӕ. Ай размӕ нӕм иу самарди уӕлӕ ӕмӕ хай куы нӕ уыдаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн иу къуыри дӕр баззадаид. Фӕлӕ мӕм ам мӕмӕ дӕр назидам нӕ федтай. Ӕз ын насте, уӕлӕ ма ам иу мераб вӕййын байда. Мӕ хӕуимӕ ссыди, мӕ сӕнздӕр ссыдтӕн мӕ. Йӕ хай базыдта. Абон ма хъӕуы цы иугай цӕрджытӕ ис, уыдон дарддӕр кӕнынц сӕ царды кой. Фӕлӕ сӕ катай у, хъӕуы ӕвзонг фӕсивӕдӕй кӕй ничиуал лӕууы, уый. Уымӕн ӕмӕ ӕмбарынц, хъӕуӕн йӕ фидӕн йӕ кӕстӕр фӕлтӕр кӕй сты, уый. Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Нӕ уарзын буц хӕлтӕ, нӕ рӕсугъд горӕттӕ, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт. Суадзӕм нӕ дойны, йӕ сатӕг суадӕттӕй, айсӕфы удӕн йӕ рыст, айсӕфы удӕн йӕ рыст. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн.